Бәріңізге сәлем достар, сіздермен мен Майнзум. Бүгін біз Five Nights at Freddy's 2 ойын ойнайтын боламыз. Бұл ойынды мен былай көрдім. Тағы Шерхан Ньюс, тағы да көп деген Let's Play-шіктер ойнаған. Енді мен де ойнап көрейін деп отырмын. Былай ойнап көрдім, енді басынан бастап ойнап кетеміз. Уже бәрін түсініп алдым. Кішкене дауысын жарып қояйық. Ал, бастайық. Кеттік, ойын басталды. Басында сөйлесеміз ана мынау. Міне, мына төрт бәлей. Не түрлен дұрайын. Төрдің түсі Фокси дейді бақшы. Мынаның ішінде отырған марионетка. Тың-тың-тың-тың-тың. Мына біреуді жек көрем. Мен былай сотқы мен ойнап көрдім, сотқыда. Мынау қан шықты жаман. Тағы кім бар? Тұрым дұрайын. Биби. Баба, Бонни, Фредди. Бұл ойында былай түсіндіру өтейін. Бұл ойында екі неден болады, по-моему. Қалай айтсам екен, мыналар, міне мына мына Той Бонни, Той Фредди, Той Чика, бұлар жайған ойыншықтары. Бұлар да былай келеді, бұлар да скример жасайды. Ал міне мыналар, міне мына жатқандар, бұлар таза солар аниматрониктер. Міне мынау Бонни, мынау Фредди. Зарядка мазайын деп отыр, құрсын, жағып тұра бермей қойын. Мақта көптеген коллекциялар бар екен. Коллекция ма? Бір бәле дейді ғой аттарын қан. Біріншісін газ жетіреміз. Бүн, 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 бүн. Тұрсынар ма? Тұрсынар. Кетті. Тұр екен. Кендер ше болды істес. Уақыт өтпейтін болды бір. Осы біріншісін осы ең жек көрдім. Күтіп отырасың. Онда ше. Опа, Бонни жоқ. Күде Бонни, күде Бонни, опа. Та-та-та-та-та, та-та-та-та-та. Екеу түрген. Биби. Чика. Түрім дұрайын. Кетіп қал жүгірін яқтан. Ашық кейіс қойды жүші. Тұрнамын, өтір?
The new flow of fun. Туалет, бег зона, по-моему. Саат 4 болды. Әлі скример жоқ. Қайда скример? Жауап бердіңіз. Опа, Фредди, ой да. Вот, енді шеу жоқ, енді кішкене бар. Жүрек кішкене дік-дік-дік деп тұр. Опа. Үйге бір адам келді. Десен, мамы. Кетіп қалшы. Болшы кетіп қал. Кетіп жоқ қой. Опа, опа. Не екен, білмеймін, что-то дауыстар шықпай отыр менде. Сондықтан сағат 5 болды. Опа. Опа, достар. Сөйтіп біріншіден өтті. Міне, енді келесі ойында екінші бөлім түсіретін боламын.